Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Carl, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, kinapudnona, saanak a mahilig nga agdengngeg iti drama. Ngem iti naminsan a panagawidko idiay balaymi, daytoy a drama ti pagaayatda a dengdenggen. Naawisak met a nagsurat tapno innak ibinglay toy padasko. Padas maipapan ken ayat. Ayat a gistay nangguraan ken nanguy-uyawan dagiti tao ken ti mismo a pamiliak kaniak. No apay a naibagak ti kastoy, palubosannak man a mangistoria iti amin. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Hi, Adele. Good morning. Hello, Carl. Good morning too. Naimbag man ta nasapaka ita. Wen, nakababain met ngamin no pagurayek ti prinsesa ti biagko. Ania? Sika talaga, Carl. Dimo unay ti mangpasablog kaniak, wen. Amangan ngamin no mamatiak. Mamatika ngamin a, tapno maisalakanka. Ala wenen. Talaga a sika. Inggarawmo man ti kinapilosopom. Puera a nga, Adele. Kumusta ngay ti ibagbagak kenka? Nga ania, Carl? Ti idatdatonko kenka a ay-ayatenka unay. Bay-annak koma met a mangpaneknek iti dayta. Carl, ubingka pay. Pangaasim ta dimo koman ipilit. Okay akon iti kastoy a situasionta. Okay akon iti panangtultulongmo kaniak nga agi-deliver kadagiti lakok. Ngem saan nga umdas dayta kaniak. Ha? Adele. Ibbatam ti imak, Carl. Pangaasim. Amangan no adda makakita kadata. Ket ania pay ti panunotenda? Sorry. Diak la ngamin malapdan ti riknak. Sorry, Adele. Ala, alaem ketdin dagiti i-deliver mo. Ta di ket matektekan nga agur-uray dagiti customer ta. Ha? Carl? Wen, siak ngarud. Ne, apay nga addaka ditoy? Ket no nalpas metten ti oras ti panag-deliver mo? Wen, nalpasen. Ngem dinak pay inaklon. Isu nga addaak manen ditoy. Ania? Adele, napudnoak kenka. Napudno ti panagayatko. Saanak a mangrabrabak laeng. Patiennak koma met, pangaasim. Carl, in-inaunaak iti 10 a tawen ngem iti sika. Adayo a bakbaketak. Ken maysa, addan anakko. Uyawendakanto laeng dagiti tattao no ipilitmo ti kayatmo. Awan bibiangko, uray uyawendak. Ti napateg, makadennak ti tao nga ipatpategko. Awan bibiangda kaniak, ta saan met nga isuda ti mangpakpakan kaniak. Carl. Siak ti agay-ayat, saan nga isuda. Ammok nga adda met riknam kaniak. Dimo koman paglibakan dayta. Ha? Nariknakon dayta idi damota pay laeng ti nagkita. Awan met siguro maibagam kaniak. Nagagetak met. Agadalak kabayatan ti panagtrabahok. Iti kasta, makaturposak ket addanto met maipagpannakkelko. Carl. No aklonennak, ikarik nga aramidek amin a kabaelak a mangparagsak kenka. Ibilangko kas pudpudno nga anakko ti anakmo. Ayaten ken ipategkayo a dua iti nalablabes pay ngem iti panangipategko iti bagik. Dayta ti imulam iti panunotmo, Adeline. Hi, Abigail. Hello, Tito Carl. Good news, iha. Manipud ita, ditoyen nga agnaed ni Tito Carl mo. Agpayso, Mami? Wen, anakko. Dayta ket no okay laeng kenka. Siempre, Mami. Okay na okay. Addanton kaay-ayamko no agawidak nga aggapu idiay pagadalan. Oh, agyamanak, Abigail. Welcome home, Tito Carl. And welcome mo met a ni Tito, Mami. Darasem. Ah? Okay. Welcome home, Carl. Yehey! No kasta, inaklonmo ni Carl, Adel? Wen, inyawidko payen idiay dagusko, a. Ay, wow, bongga. Agad-agad, friend? Siempre, a, narigaten. Amangan no ibaw-ingna pay iti sabali ti panagayatna. Sayang met. Ah? Talaga nga inalistuam met a, friend. Ay, ket wen, a. Diakon nagpakipot. Manmanon ti kasdiay a lalaki, ania. Pudno nga ubing pay, ngem matured nga agpampanunot. Saan met ketdi unay a madlaw nga ubing ni Carl, friend. Kasla agkatawtawenankayo laeng. Agpayso? Wen, friend, promise. Diakon kayat ti ma-stress. Ti kayatko ita, ket hayyahay. Iti kasta, saanak a bumaket a dagus. Ket rumbengna laeng ngamin a, friend. Wen, isu a sikan ti makaammo ditoy puestoen. Italekkon kenka ti amin, friend. Ay, unaykan, Adeline. Bakbaketankan. Ngem dayta ketdin aggargarampang ti kukuam. Ne, ania ti kayatyo a sawen, Mama? Nakitak dagiti postmo iti Facebook. Ha? Apay, dika pay laeng nadidigra iti inaramid daydiay nga Abel kenka? Inanakannaka laeng, kalpasanna, pinanawannakan. Nalipatannan ti obligasionna. Imbag koma met no saankayo a nagkallaysa a dagus. Mama, sabali ni Carl. Pangaasiyo, ta diyo koma met ipada ken ni Abel. Adeline, ubing pay ni Carl. Sigurado a makasarakto dayta iti katawenanna. Sinaannakanto la ketdi inton maalanan ti kaykayatna. Mama? Agpanunotka koma a naimbag, Adel. Bakbaketankan. Dika koman agpaloko pay. Dika koman agpaituray iti riknam. Sikanto met laeng manen ti agbalin a nakakaasi no bilang laeng. Ay-ayatek ni Carl, Mama. Kas makitayo met, naragsak ni Abigail manipud nagdennakamin ken ni Carl. Ha! Ayat-ayat dita. Minamaag nga ayat dayta, Adel. Mama! Ngem, sige, ala, ala. Kitaentayo a no agbayag dayta a Carl kenka. Kitaentayo laeng, Adeline. Imbag man ta napanunotmo pay ti nagawid ditoy balay, sika, Carl. Wen, Mama, indagasko laeng dagiti grocery a para kadakayo. Rummuarak met laeng a dagus. Adu pay ngamin ti i-deliver ko. Grocery a naggapu iti sugar mommym, kasta kadi? Unaykayo metten, Mama. Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo ken ni Adel. Nakasaysayaat diay tao kadakayo, ngem kasta ketdin ti ibagbagayo. Adda aya madi nga imbagak, Carl? Sugar mommym, kunak laeng met. Oh, pudno met saan kadi? Agasem man ti 10 a tawen nga inun-unaanna kenka. Kaslakayon agkabsat no agkuykuyogkayo. Naawanan ibagayo. Mapanakon. Carl! Agsublika ditoy! Carl! Agawidakto inton maawatyon ni Adel para kaniak, Mama. Ay, anian. Talaga a nagtangken ti ulo ti anakko. Ngem, ha, kitaek man no agbayagda iti daydiay nga Adel. Kitaek man. Ay, no kasta, agdendenna ngaruden ti anakta ken daydiay a Carl. Ay, ania pay ngay? Wen a. Ay, unayen. Talaga a managimbubukod diay anakmo. Ti laeng manen pagragsakanna ti pinampanunotna. Wen ngarud, Juanito. Inton lukuenda, agawidto manen ditoy balay a kundi sangit. Ibatinanto manen ti anakna kadata, ket data manen ti kakaasi a mangaw-awir ken ni Abigail. Okay laeng koma no saan nga ubing daydiay a Carl. Dayta ngarud ti maysa a parikut. Kasano no makabirokto iti katawenanna, di panawannanto met laeng ti anakta. Dayta met ti imbagak kenkuana. Ngem kunana, naiduma kano ni Carl kadagiti dadduma a lallaki. Ubing kano, ngem nanakem. Ammona kano a tungpalen dagiti karina. Nasirib met ti kunak diay anakta. Naggraduar pay ngarud iti 4 a tawen a kursona. Ngem, apay ngata a no maipapan iti ayat ket agbalbalin a maag? Ania ngay ti masakbayanda nga agina iti daydiay a Carl? Malaksid nga ubing, agad-adal pay laeng. Di ket isu pay ti maysa a paggasgastosannan. Asino ngay ti mangbiag kadakuada ket awan met trabaho daydiay a Carl? Ay ket asino koma pay ngay, Juanito? Automatic a ti anakta. Baket, umaykay manganen. Naisaganakon ti pamigatantayo. Wen lakay, mabiit laeng. Sagsagaysayek laeng biit ni Abigail. Partakanyo a, ta saan a bumaaw ti ginaok a pagsasanguantayo. Wen, umayen. Morning, Tito Carl. Good morning too. Umayka, Abigail. Agtugawka, ta igawanka iti kanem. Ditoy. Thank you, Tito. Oh, sika ngay, baket. Agtugawka metten a. Oh, ditoy. Intimplaankan iti kapem. Thank you, lakay. Oh, ala, agawaanyo ti mangan. Itulodta pay nga umuna ni Abi. Kalpasanna, itulodka met idiay puesto. Saakto met sumrek idiay pagadalan. Inton malemen dagiti i-deliver-ko. Sige, lakay. Lakay, saanka kadi a mabambannog iti inaldaw a routine-mo? Siempre, mabambannogak met a. Ngem mapukaw amin dagiti a bambannogko no makitkitakayo ken ni Abigail. Dakayo ti inspirasionko, baket. Dakayo ti mangmangted iti pigsa kaniak iti inaldaw a panagbiagko. Agyamanak, Carl. Agyamanak gapu iti kinagaget ken kinaanusmo kadakami nga agina. Awan aniamanna, Adel. Pakaragsakak ti ar-aramidek kadakayo. Isu nga awan ngarud ti rumbeng a pagyamanam. Ar-aramidek amin dagitoy gapu ta ipatpategkayo ken ni Abigail. Ay, wen gayam. Kumustakayo gayamen ken ni Mamam? Okay kayo kadin? Agingga a saandaka a maawat, saankaminto nga agbalin nga okay ken ni Mama. Carl. Dakayo ngay met kada Papa ken Mamam. Okay kayo kadin? Ay, kas iti inam, diak pay met laeng makumbinsi da Mama ken Papa. Adda latta unget ken panagduaduada iti kaungganda maipapan kenka. Bay-am pay laeng ida. Maawatak met ketdi a. Ta no siak ti adda iti situasionda, aramidek met ti kasdiay kas panangisakit kenka. Siempre, dadakkelmo dagidiay. Isu a protektarandaka laeng. Ay, pasensiaka la koman, Carl. Saan a bale, kasaritakto manen da Papa ken Mama. Saanen, baket. Bay-am pay laeng, kunak met. Patiek a maawatandanto met laeng. Saan pay nga ita. Ngem ammok a dumtengto met laeng dayta a gundaway. Hello, Carl. Ayanmon? Addaak pay laeng ditoy pagadalan a. Saanak pay a na-dismiss, baket. Apay kadi? Kua ngamin, nangato ti gurigor ni Abigail. Diak ammo ti aramidek. Sika ti sangkadamagna, isu nga inawaganka. Ania? Madanaganak. Adda ngamin pantal-pantal iti ima ken luppona. Itaraykon sa laengen idiay ospital. Sumarunokanto idiayen apaman a malpas ti klasem. Sige, Adel. Diakon sumrek iti sumaruno a subject-ko. Umunakayon idiay ospital. Urayendakon idiay. Sige, Carl. Ket agyamanak. Kumusta ni Abigail, baket? Kaasi ti Dios. Naispalan iti peggad. Na-dengue kano kuna ti doktor. Oh, kaasi met. Imbag laengen a ta nakitam a dagus dagiti kunam a pantal-pantalna. Ta no saan, amangan no addan dakes a napasamak kenkuana. Ay, wen ngarud, lakay. Kumusta ti kasasaad ni Abigail, Adeline? Kumusta ti kasasaad ti apoko, Mi? Okay kadin ni Abigail? Dakayo met gayam, Papa, Mama. Kaasi ti Dios, okay metten ni Abigail. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Kay, sadino ngay ti ayanna ita? Madama a maur-uray ti pannakaitransferna iti ward, Papa. Ay, saan nga iti ward? Nasken a mataming iti husto ti apokok. Iti private room ti rumbeng a pagyananna. Ayanna iti doktor, ta siak ti makisarita kadakuada. Ngem, Papa. Dika agdanag, ta siak ti makaammo iti magastos. Umayka, Amelia. Kasaritata ti doktor. Wen, Juanito. Oh, Carl, apay a dika metten matagtagari? Ha? Ay, kua, baket? Pasensiaka la koman no saandaka a pinanpansin dagiti dadakkelko. Okay lang. Kas nakunakon, maawatak ida. Ala, umayka ketdi ta mapanta kitaan ni Abigail. Amangan no birbirogendata metten. Oh, apay a kasta ti langam, lakay? Kasla aburidoka met. Ha? Kua? Awan daytoy, baket. Okay-ak laeng. Asino ngamin ti kate-text-mo aya? Ibagam a, adda kadi parikut? Nag-text ni RJ. Masakit kano ni Mama. Ania? Oh, ket ania ngay ti planom? Ay. Ti nasayaat, agrubbuatka. Mapanta idiay balayyo ita met laeng. Ngem, Alan, dikan agkedked. Dumagasta metten idiay palengke, ta gumatangta iti masida ken grocery nga isangpetta idiay balayyo. Naguneg metten ti uyekyo, Mama. Apay ngay nga itayo laeng nga ibaga? Masakitkayo met gayam. Inur-urayko ti panagawidmo, anakko. Ngem, dika metten mauray a nagawid manipud idi pimmanawka. Pasensiakayon, Mama. Sorry no nagbalinak a nasukir. Awan basolmo, anakko. Siak ketdi a ti rumbeng a dumawat iti pammakawan. Ngamin, naipaidamko ti pagragsakam. Banag a nangguraam kaniak. Carl, apay no itarayta laengen ni Mama idiay ospital? Makapadanag met ti kasta a kasasaadna. Adel? Imbag la ketdin, ta simmurotka met a nagawid, Adel. Ta no saan, amangan no saantan a makapagsarita, ket saanak metten a makapagkiddaw iti pammakawanmo. Mama, ania kadin dagita nga ibagbagayo? Mama, ipandakayo laengen idiay ospital. Iti kasta, agasandakayo dagiti doktor. Ay, saanen, anakko. Mariknak a saanak met laengen nga agbayag. Pakawanendak koma, anakko. Pakawanendak gapu ta nagbalinak a lapped iti ayan-ayatyo. Sapay koma ta mapakawandak. Awan rumbeng a pagdanaganyo, Mama. No siak, diak pulos nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Amin a napateg ken ni Carl, Napateg metten kaniak. Sorry, Mama. Sorry no diak nakaw-awid. Pasensiakayon no inun-unak ti pride ko. Awan basolmo, anakko. Ket agyamanak. Gapu ta uray no kaskasano, ket immaydak latta sinarungkaran. Uray iti mautin a gundaway. Mama? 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 Agriingkay koma. Mama? Saan? Saan? Pasensiakan kadagiti saan a nasayaat nga impakpakita ken imbagbagami iti kallabes maipapan kenka, Carl. Pudno ti ibagbaga ti amayo, Carl. Iho, ita ta napaneknekanmin ti kinapudnom iti anakmi. Awatendakan kas manugangmi. Agyamanak, Papa, Mama. Italekkon kenka ti maysa a lugan. Sikan ti mangimaneho iti daydiay. Total, diak metten us-usaren. Usarem a mapan iti pagadalan ken mangideliver kadagiti lakoyo ken ni Adel. Thank you, Papa. Agyamanak la unay. Kamaudiananna, dimteng met laengen ti ur-urayenmi a gundaway. Ti panangawatyo ken ni Carl kas manugangyo. Ket urnosem metten dagiti papelesmo a iti kasta, marugianen ti annulmentyo ken ni Abel. Ket makapagkallaysakayo metten ken ni Carl. Ita, Miss F, napintasen ti langenlangenmi kadagiti dadakkel ni Adel. Kamaudiananna, naawatdak met laengen nga agbalin a parte ti pamiliada. Dandani metten malpas ti panangipagna ni Adel iti annulmentda iti ama ni Abigail. Banag a pakaragsakak unay. Iti kasta ket maikallaysак met laengen ni Adel ket agbalinen a legal ti panagdennami. Uray in-inauna daytoy iti 10 a tawen ngem iti siak, inayatko daytoy iti napudno, ket nakasaganaak nga agserbi kenkuana kas asawa ken ama ti anakna agingga tungpal biagko. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Carl. Kenka, pagayam Carl, no la ketdi ta pudno nga agin-innayatkayo, ken talaga a napintas ti intensionmo, go! Why not? Kunada ngaruden, age doesn't matter as long as the love is real. Life is too short. Bay-am dagita a tattao nga awan maaramidanda iti biagda, no di ti makibiang iti biag ti padada a tao. Biagmo dayta, pagayamko. Biagyo a dua. Isu nga adda ngarud amin kadakayo ti desision. Ngem kanayonmo latta koma nga imula iti panunotmo a ti pannakiasawa ket saan a basta-basta. Namnamaem nga adda latta dumteng a parikut iti nagbaetanyo a dua. Nasayaat met ta inaklondaka met laeng dagiti nagannak ni Adel. Ket nakapagkiddawkayo pay met nga agpadpada iti inam iti pammakawan sakbay nga insublina ti bukodna a biag. Ala kastan, pagayam Carl, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.